Piaktu kan mino pawl cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ta ka duh. Cun hna kan phan piaktu zong cungah kan i lawm. Tluk kha tluk in khan a vun ṭha lai ti kha ka vun ready sasai lo nun sak e ṭha ngai e Pathian nin hmang chin ko seh timi te kha hun chim ta ka duh. Choir he kan duh ning cu an aw chuah le an vocal hi a si deuh lo ti hi hopaoh nih keimah pumpak zong hi a si ko sihmanhsehlaw vai zeitin va sak zong ah khin khoi ah ngaingai hin cun thazaang i lak khawh le piantharnak hi cu a va har ngai. Pathian thangṭhat cu va si mu maka kha philh lo khi va hau. Cun vai a dih ka cu hika hmun ah an rat ve thawngṭha an i hrawm ve i Pathian thangṭhatnak ah kan fale an i tel khawh hi hmuitinh cu si ko timi in khin an hla hi kan ngaih lengmang hau timi te kha vei hmasa bik ah vun chim ka duh i vei mah lo khan cun a ṭha lo in khan kan ngaih lengmang sual lai ti kha a phan caah mu kanmah Khrihfabu hi Khrihfa mino hlaremh bu a tam bik pawl ah kan tla kan hla ṭhat ṭhat lo ka cum rih sula te palh lo ahcun ICBC le CBC nak zong hin kan mino pawl hi an tam deuh tin ka ruah i chuak mi hi mu. Cu sia David sia ma Ame le sia Alan an mah pathum nih he ni zuam i high school in khin ṭha tein an rak hruai hna caah high school ah hruai khawh lomi mino cu pastor pasisat kan i bawmh zongah high school i chuak ti lomi cu mino zong hruai khawh si ti lo. Cun high school te hna khi rak biapi tukmi rak si khika Allen nih hruaimi hna khi mu anmah pathum kha Bawipa nih a hman hna hi ti hin kan mino hna an vun hruai khawh hna caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah chin ko hna seh ti zong kha vun chim ka duh. Thawngṭha chim ding hi ṭha tein kan i note i ni 30 kan luan sual lai ma ti hi kan i ralring ngai ko. Nain vai Pu Simon pa biak na hlan si ahcun pulpit cung kan phak hnu hin Pathian lamhruainak hi vai um ṭhan ve lengmang tikah hin mah kha kha 30 kan i tim zongah 45 hna kan vun phak caan kha um sual tawn i mah kha kha vai tu zong hi 30 hrawng a dih khawh cu ka vun zuam lai ku sang pan hin 30 hrawng nan dih khawh hau ti he vai warning a kan pek lengmang ko kan i zuam ve lengmang ko e nihin zong ka vun i zuam lai nain ka vun luan sual si si ahcun a nan vun theihthiam lai timi kha vun chim ka duh. Kan zapi ruah ṭin hau si tikah thimmi Baibal cacang hmun hnih ah ka hun rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng timi Hebrew dal li cang 12nak kha ka hun rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh. Tanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, thliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A pahnihnak cu Timote kuat hnihnak ngan pathum an he 16. Timote kuat hnihnak ngan pathum an he 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chinchin nih Facebook ah na thawngṭha tlangtar vai vun phozar awk caah vun ka chim ti kha vun ka hal lengmang i vai ah tlangtar kha vai ka ngei tuk sai bal lo kei he e a message ming message tein khin ka kal lengmang ko nain ka tar mi kha Facebook khan Pathian kawhnak aw hi ngai hna usih ti kha vai Facebook a zohmi pawl nih cun nan vun hmuh lai he mah kha mah hi ṭha bik ṭheo lai ka chim duhmi a ti khi ka vun ti mi si ka vun phan pah mi cu ya Pathian kawhnak aw vun ti hin Elvis pa he ni 40 hrawng rawl ul le Pathian nih pei chawnh rua hi tiah ka ruat sual hnga ma ti zong khi ka hung pang pah hi ka hei chim duhmi cu Bible hi Pathian aw si ti kha nihin ah tawite hun chim ka hun duhmi kha a si timi kha hun chim ka duh. Pathian aw theih ning hi biakam hlun le biakam thar, chan hlun le chan thar in khin aa dang hei ti usalaw. Biakam hlun chungah cun aw bak in a auh hna ti kha hmun tam nawn pi ah tahchunhnak ah Moses te hna zong a auh tik hna ah khi ti minung le minung kan i chawnh ning dengmang bantuk in hin Pathian nih caan tampi a chawnh hna ti kha kan hmuh. Tuchan zongah aw bak in Pathian aw ka theih ti kha a um lengmang ve ah aw lawng si loin a dangdang zong in a chawnh a chawnh ko hna ee sihmanhsehlaw aw zong in a chawnhmi hna kha biakam hlun chan bantukin an um rih ti kha kan hmuh. A ruang cu khati khan tahchunhnak sia van ram uk aw bak ka thei van ram uk tin a ka chawnh ti si cu mu. Kha bantukin a chawnhmi hna khan um rih. Cun aw si loin a dang hmun dang zong in phun dang zong in Pathian nih nihin ah a chawnhmi hna kha tampi an um rih i cucu cu lih a si ti awk a ṭha lo. Zum, kan zum lo ti zong kha a phung si lo. Ha kan zum lo si si ahcun hlan i Farasi mi hna khan vei kan i lo pah rih hnga. Healing power zong a um. Jesuh nih damter hna bantukin thla an cam hna a dammi zong tampi an um. Kanmah nih kan damter khawh ve hna lo caah mah kha a hmaan lo ti kha a phung a si lo. A hmaan bakmi si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi sai fimnak le logic a ciah ma ciah lo ti in tah awk a ṭha lo. Zeicah ti a sai fimnak le logic a ciah ma ciah lo timi cu minung thluak ah a hngatmi si minung nih kan ruah khawhnak vial khi a si. Pathian thil tinak le minung ruahnak thil cu van le vawlei in a dan caah minung thluak in tah dih awk a ṭhat lo caah kha ti pungsan in khan a chawnh bak hna ti kha al awk a ṭha lo. Elvis pa kha a ka chawnh ve lo caah mi cu hmaan lai lo Pu Simon pa hi a lih si lai ti kha ngah lo mah khan cun Pathian kha zei ka rel lo si Pathian bia ka zumh lo zong si. Asinain thlarau nih kha bantuk minung nih miracle khuaruahhar kan timi phun lawng in Pathian nih hin a kan chawn lo, a kan chawnh ning hi a dang zong a um rih. Khuaruahhar thil phun lawnglawng in hin Pathian nih mi a chawnh ti kha a si lo. Kannih hi khuaruahhar thil a ṭhusan deuhmi mu khuaruahhar kan timi khi khuaruahhar a si hlei bia zong khi si lo. Kanmah nih khin punghman deuh a si lomi a cang tawn deuh lomi thil khi khuaruahhar ah kan va chiahmi tu khi va si kha phun deuh in khan Pathian nih hin a kan chawnh deuh lengmang ko mi a chawnh hna lo ning punghman i a cang deuh lomi hin Pathian aw cu a ra ti phun in khin kan ruahmi tu khi cu aa palh khat ti zong khan a ra ee sihmanhsehlaw phun dang zong in a ra ṭhiamṭhiam ti kha kan hngalh hau. Tahchunhnak ah wei miracle hi khuaruahhar timi hi zeidah si timi hi tlawmpal te vun pial ta ka duh. Lufah si in ser i lufah si kan din tik i kan lufah a dammi kha normal ah kan chiah. Sihmanhsehlaw si din loin thla kan cam i vuk ti a dammi kha khuaruahhar thil ah kan chiah. Khi khi zong khi kan ruahnak a tlawm pah caah a si. A ngaingai ti ahcun thi dengmang motor bak van i motor bauh dih i mah kha him mah khan Pathian rianṭuannak kha khuaruahhar deuh ah kan chiah. Sihmanhsehlaw motor i ṭaih lo tein him tein zeitik hmanh ah harnak zong ton lo kha khuaruahhar ah kan ruat ti lo. Pathian lamhruainak hi motor vun i ṭaih i thih dengmang thih ṭung lo ah khan Pathian lamhruainak a lang deuhmi ko khi a lo. Sihmanhsehlaw a si ma a si theng lo. Himbawm tein um lengmang kha khuaruahhar deuh si cu. Salomo ṭha te ruah cun khuaruahhar kan timi zong hi Pathian nih cancer zawtnak in a damtermi hna kha tampi an ummi a vun damter tik hna ah khuaruahhar si a si lo tinak si lo khuaruahhar ta si sihmanhsehlaw cancer zawtnak um lo tein chantlung tein Pathian nih damnak a pekmi kha a let in khuaruahhar deuh si ti kha kan theih kan kan philh lo a hau. Khuaruahhar kan timi kan lungfian ning hrim hi a rak hmaan lo ti kha maw mah kha te kha hun langhter ta ka duhmi si. A cang tawn lomi thil paoh khi khuaruahhar kan ruah cu a si lo ngaingai ti ahcun zawtnak in na dammi nakin khuaruahhar si deuhmi cu Elvis pa na kutdong kha a tanglei kuai tuah nan ka ti ka kuai. Samh ṭhan nan ka ti ka samh. Na lu khun tuah nan ka ti ka khun. Lam tuah nan ka ti ka lam si lo mei. Ka pum chungah hin mechanic pakhat hmanh a um lo. Pathian nih maw mechanic pakhat hmanh chia lo. Electric thazaang phun zong pakhat hmanh chia lo. Khuaruahhar simi cu kan duh paoh in i tinhmi ngei tein kan pum kan cawlter khawhmi hi a mak tuk cu khuaruahhar tuk khi si. Minung thluak nih phak ding khi si lo. Thluak a kan pek i kan thluak chung khan thahri kalter i kan thahri chungah khan thi a kalter hna i vawlei cung mechanic thiam bik zong nih science thiam bik zong nih zeitik hmanh ah an ser khawh hnga lomi kan pum cawlcanghnak hi a mak tuk zeidang nak in khuaruahhar si deuh. Vawlei nih nika pi a vel hi kan ruat bal lo. Zeicahtiah nature ah khan kan hei ruah i khuaruahhar si lo ti khin kan ruah. Vawlei hi meng tlawmpal a kal ah khin sui a ngeihmi kha a dih i mah kha sui a ngei ti lo. Nika le vawlei karlak ah hin zei ngaingai sui a khi a um timi kha minung tahnak ah um ti lo. An va phak tikah a cung le tang zong um ti lo kan theih dih cu mu. Sinatein zei nih dah vawlei hi nika pawng ah a tlaih lengmang ti cu minung nih hin kum thong kan rau rih lai kan hngalhnak ding ah. Pathian thil ser a mak ning hi mu. Kha te hna a tuah ciami nih chia kan ruahmi hna khuaruahhar tuk a simi hi kan hngal lo riangmang i thil fa tete kha khuaruahhar tuk kan chia i mah khan Pathian rianṭuannak le Pathian kawhnak kha kha thil fa tete khan kan khumhmi hi kan ruahnak a tlawm deuh ca a si. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi hi 42 hrawng si an ti vancung khua kainak khan maw pum in mihring vancung khua kainak khan a nun lio ah hin kha bantuk si le ai lo in mizaw paohpaoh damter hi damter khi aa tinhmi a si lem lo. An zumh khawh nakhnga ding le a sunparnak an hmuh khawh nakhnga ding tu ah khin a herh ning in mizaw dam a damter. Cu tikah kan zawt tik zongah Pathian nih a kan kawh tik zongah khuaruahhar thil phun rumro in Pathian nih minung kawh timi hi a plan si lem lo. Damnak zong hi khuaruahhar thil in damter hna lai timi zong a plan si lem lo. Mah zong kha aa tel. Asinain minung hi thluak a kan pek, fimnak a kan pek i kawl khawhnak a kan pek i silai kha an tuah damnak kha an tuahmi vialte medical science vialte khi Pathian sinin a rami fimnak lawngte si. Khi zong khi Pathian a tuahmi khuaruahhar thil lawngte an si. Thluak surgery an tuah i ruh te hna lu te hna an khuai, an lurupi hna kam an chia, an thin hna an lak i pakan chung an chiah chung i an bunh ṭhanmi te hna hi Pathian thil ti khawhnak khuaruahharnak lawngte si. Satan sin rami pakhat hmanh si lo. Jesuh nih khuaruahhar thil tuah phun in minung damter le minung kawh kha aa timh lo bantukin Pathian zong nih hin miracle khuaruahhar thin phun in chawnh lengmang hi a kan timhmi a si lem lo. A phunphun in a kan auh ko. Sermi thil in a kan chawnh. Kan zapi tein Pathian hin sermi thil in a kan chawnh ti hi theology pakhat si. Zeicahtiah sermi thil vialte hi kan zoh tikah sertu a um anmah tein hitihin an um lo. A hrampi a um i cu a hrampi a simi nih cun ṭha tein design a tuah hna ningcang tein a chiahmi hna si ti kha a zeidang aw theih hlan ah khi mit nih a vun hmuh bak in khan Pathian nih a kan pekmi thluak nih hin theih khawh colh le Pathian kut neh le Pathian aw kha hngalh khawh colh si, sernak kha hmuh khawh colh a si. Cu bantukin cun Pathian aw vialte lakah a ngan bikmi, Pathian bia vialte lakah a ngan bikmi cu Baibal ca a si ti hi tuzing hi tawite chim ka vun i timhmi cu a si. Baibal ca hi kum thong hnih leng a rau cang. Kum thong hnih leng a rau cang. Jesuh Khrih a chuahnak in tu hi kum thong kum 20 kum nga hi ti ko seh te. Biakam hlun te hna cu Jesuh Khrih chuah hlan ah rak ṭialmi pawl kha an si tikah tam ngai a rau cang. A hlun a hlun maw minung tahnak in a hlun he cauk hlun tuk a si cang. Cun vawlei fimnak a ṭhan tikah Bible ca hi sai fimnak nih challenge tampi a tuah. A hmaan ma hmaan ma a si kho ma si kho lo timi hi challenge tam tuk a tong i cu ruang ahcun minung tampi nih Bible an zumh khawh dih lonak a ruang zong tampi a um. Mino hna i Khrihfa timi hi tiah question an tuah lengmang mi zong hi science fimnak nih Bible a challenge nak hin tam tuk a um. Tahchunhnak ah Bible ning cun Adam in a thawkmi kan si. Maka kan zumhmi bak a si bak tiah kan zumhmi kha si. Khi ning in khin kum vawlei a kum an tah tikah kum thong ruk hrawnghrang hi vawlei hi Adam chan in hin a rau ti khi si. An hei khat hman mi maw? Zeicahtiah Adam tefa in khin ti khin a ra mi tuanbia an rel tikah sihmanhsehlaw saifimnak nih vawlei hi kum zeizat a rauh cang tiah an vun tah tikah 4.5 billion a tar cang ti si. Bible nih a tah ning lai sai nih a tah ning kha vawlei kum kha aa thlau tuk laklawh. A let thong hmanh si lo, a let ting tan in aa thlau cu. Kha tikah Bible hi siangnak tuanbia an ṭialmi si kho lo ti kha mino pawl nih question an tuah colh. Nambat pakhatnak Big Bang Theory hei ti bantuk te hna chuak mino nih cun an vei lai sachawala pi hi sermi si lo khi thil hme tin aa thawk i a karh i a hnu ah poh kuai i mah hi ti hin nika thlapa arfi te hna vun i ṭhen dih timi theory kha chuak i mah cucu Khrihfa a si lomi hna nih an i tlaih bikmi universe aa sem ding a si. Mah te hna a zummi nih khan ah si ko lo me hi hitin dah minung fa nih mah hi hi sangnak tuanbia hi khat tihin a si kho lai ti te hna kha challenge tampi an hun tuah. Cun minung aa thawknak origin te hna kha he ti an ti zong in a rak chuakmi kan si ti bantuk te hna kha an vun ti tikah ah Bible hi zeitin dah si hnga tiah kan mino he ka lak zong hin question ngei min um la a ṭhumi lak zong zeimawzat cu kan um lai i draft he a kalmi zong kan um kho kanmah lak hmanh ahin maw Kum thong hnih a hlunh cang tikah ah mi hi a hlun tuk cang lo maw? Context zong a dang tuk cang lo maw ti kha theologian lila le a dangdang lila zong nih hin an vun purhdahmi theology zong ah khin a um ṭheo. Tahchunhnak ah tahchunhnak tikah vai ah Elon Musk nih tahchunhnak ah Mars khi SpaceX a vision khi maw Elon Musk SpaceX a vision khi Mars ah kan va kai lai ti si. Mars timi cu nika a veltu cu kulung timi khan Mars cu pakhat si. Mah cu ahcun kan va kai lai i kan vawleipi hi zungzal in umnak a ṭha lai ti chim khawh si lo caah ta khin city kan sak lai. Anmah tein cuka city khuapi ahcun minung nunnak survival kha a si khawhnak ding lam kan kawl lai ti si. Mah kha vai occupy Mars ti an ti mah kha. Mah cucu Elon Musk a thih hlan ah hin a tling theng lai lo nain a fiangmi cu vawleipi hi tabawa be Andre nih a hrawh lo ahcun nuclear war te hna nih a hrawh lo ahcun kum thong a tlin hlan ah cu tampi ah minung hi an kai lai ti hi cu zakhat ah 80 a fiang. Vawlei caan dok lo ahcun mu. Capo in kan hnulei ah sia David le sia thla ti ti kan vei mi cu Mars in kai sala ke ni vawlei hi do hringhran ca pang i chun ti pek ti mi hi na kan rel lai ti khin ka hei ti hna i sia thla nih ah ka kha cu Pathian nih vawlei ti ding sala Pathian nih universe hi a dawt hringhran caah pang i chun ti pek kan ti ko lai ti. Reverend Dr. Ngun Ling te hna nih khin khamhnak timi hi vawlei lawng si lo, Pathian nih a pekmi hi fapa ngeihpimi hi vawlei lawng si lo, sermi vialte hi a khamh tiin ti science theology timi ah cu MIT kan kai lio hin kan rak cawn ngaingai mi khi si cang. Ka hei chim duhmi cu Bible hi challenge rinh awk a tlak ti maw tinak ah challenge tam tuk hi a ngei. Kan cawn tik zong hin cu challenge pawl cu an kan chimh ṭheo tawn. Paper kan ṭial tikah siang kan kai paper kan ṭial tikah kum thong hnih le kum hra nak kum hra hlan a ṭialmi cauk cu nan i ku ka ti lai lo an kan ti. A ruang cu mah hlan i ṭialmi cauk ruahnak cu a hlun cang i kum thong hnih le kum hra hnu in ṭialmi cauk lawng nan i ku ka lai ti hi professor tampi nih an kan ti. Mah hlan ṭialmi cauk hi ku ka khawh a si sai lo. A ruang cu a hlun cang ti si. Bible ca cu hi tu hmanh kum thong hnih leng a rau. Cu tikah challenge tam tuk um. Asinain Bible sianginn kum riat ka kai ve i ka cawn ka cun ka buai ngaingai. Ah ka ti ve keimah zong bia tampi ka hal. Sihmanhsehlaw atu ka fianmi cu minung thluak nih cun zeitindah Pathian thil sernak cu a theih lai i Pathian lianngannak cu minung thluak cu zeitindah kan tuak lai i tuak phung zong si lo, theih dih phung zong si lo. Bible hmanh nih hin Pathian thil sining thil ti ning le a sining taktak cu a dik thlir cun zeitindah a va ti kho ngaingai hnga maw? A lianngan tuk cu ta. Cucaah cun ka thluak cun ka tuak tuk ti lai lo ti hi si. Ka zumhnak hi Jesuh Khrih ah zakhat zakhat aa hngat. Ka vun chim palhmi um ma ka thei lo. Ka zumhnak hi Jesuh Khrih ah zakhat zakhat in aa hngat caah sernak tuanbia te hna hi ka buai awk si lo. Pathian nih zeizong vialte a ser ti ka theih cun za lo maw? A dik thlir in va theih i tim cu hruh si, hruh si. Aho nih a theih lai? Zan khuadei zong ruat u, kan thei lai lo. A hnu ah kan manh lai, sizung ah kan kal lai i hruh sin kan din lai ma cu si ko cu. Si lo maw? Cucaah cun kan zumhnak hi Jesuh Khrih ah hngat i Bible hi kum thong hnih a rau cang nain zeitik hmanh ah a hlun kho lomi si. Zeitik hmanh ah outdate a si bal lo Bible hi mu. Kan ca lam hruaitu ṭha bik si zungzal. Hi ca uknak in kan caah a ṭha deuhmi a um lo ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo a hau i kan fale zong nih sai nih khati khan a ti ca Bible hi tin a ca saknak tuanbia hi tin si ca timi rumro in kan thluak rumro in Bible kan cuanh si si ahcun thluak in Pathian theih aa timmi thluak in Pathian sining vialte hngalh dih aa timmi minung kan si lai caah cu bantuk ruahnak cu Pathian a ralkahmi kan si. Cucaah cun kaa tim bak ti lo. Pathian hi cawnnak zong in hngalh khawh rak si lo timi hi kaa fiang tuk kei cu mu. PhD ka kai lio tu hi ka dih kho te lam dih kho te lo ka ka hngal lo. PhD kan dih zong ah Pathian cu kan hngal hlei lo. Pathian hngalh Pathian theih tak kan timi cu siathla nih chim lengmang mi Bible ca te hi rel u law thla te cam ko timi hi a chim lengmang i a ka neng pah nawn cang nain a mi hi a si ko hi ta ka ti khi keimah le keimah khi remind ka pi than amah nih chim lengmang caan tu zong hi vai ka a chim lengmang i ka ai puang pa im hi ka nunpi sasai hlei ton ve tung lo i chim chap ning lak zong nih nunpi deuh tuan ning tiin tu hi vai phungchim ko i tim mi se pastor hi bible ca rel kan rel pah ko nan khin vai rel deuh na rel deuh lo mi kan um ve cu cu taka fiang tuk cawnnak in cun bible a hrilhfiah ning le phungchim ning le vai te hna cu ṭhithruai ning te hna cu kan va theih deuh sawk e sihmanhsehlaw Pathian he i naih deuhnak taktak le Mu thlarau mit in Pathian hngalh deuhnak tak cu cawnnak zong a ngah lo, thluak zong a ngah lo ti cu ka rak fiang tuk cang. Cu nih cun a hlan i ka ruahmi vialte ka buaimi vialte kha a ka lak piak dih i simple ten Bible ca i tlaih hi si ko. Bible aw hi Pathian aw vialte lakah a ngan bik a si. A zei bantuk Pathian aw kan thei zongah no Rawl ni 40 kan ul zongah thlarau nih a ka chawnh a cin a khan a si kan ti zongah Bible bia nak ṭha deuh in cun zeitik hmanh ah kan chawn lai lo. Mah kha zuan hnawh tuk ding si lo. Zuan hnawh lo tuk ding zong si lo. Bible bia nak in minung hi Pathian nih a ṭha deuh in a chawnhmi hna ahohmanh an um lo vawlei cungah. A ṭha deuh nak chon kan ti si cun Pathian nih a thawh chuah hnawh timi kha dawkaw vai si ti loin Pathian nih Bible a thua thawh chuah hnawh Pathian bia nung si tim nakin nangmah an chonhmi tu kha a thawh chuah hnawh deuh ti khi a hau lai cu Bible kha kan kalh cang lai mah khan cun mu. Cucaah cun ka chim duhmi cu Aw in kan theih lo zongah khuaruahhar thil phun in mang in mah dangdang in Pathian nih hin a kan chawnh lo zongah ka chawn lo ee ti ding si lo. Bible caah Pathian bia cu kan ca a za in Pathian nih a ṭial dih cang. Voi khat ah Pathian voi pakhat nu nih dawr ka cawk pah ah khin voi dawr hngak nu nih khin Pastor ka si kha ka thei i piangthar sasai lo ti khin mah ka ruah hnga maw zeitin dik ka thei lo. Siapa bia pakhat ten kan hal tu lai ti. Pathian aw na thei bal maw ka ti. Ka hmai kha sen deng mang ma cu vai aw cun Pathian aw cu ka thei bal tak lo cu kei cu. Ka theih bal lo ca thei bal mi kha a lih si ka ti nak si lo mu. a ka chawnh ve lo ruangah khan mi khan an ka von vai pa mah ca a dor thil cawk chap lo i man tuk question hal cu ka ti ka ang kha puang pa kei Pathian aw timi hi vai vuk tiah khan thlarau nih ruahnak a ka pek hei ti hnga maw vai Pathian aw timi hi zeitin dik na fian cu ka hngal lo ka cu Bible ca ka relmi tete la ka theihmi tete hi Pathian aw a ka ruah ko i mah nakan a ṭha deuhmi Pathian aw cu ka thei bal lo ti khin ka hei ti i chim awk kha thei ve ti lo. Mah cucu ka dirhmun bak si cucu cu nihin zong ah hin vun chim ka duhmi si. Ka bia sau sual cun ka ngaithiam kan ti cang hna kha. Phundang tiin Pathian nih ka au seh ti hi a uarmi kan um cu. Kha pawl kha phundang tein ka au seh na ti cun Pathian hi na tong kho ti lo men lai. Miracle phun in ka au seh ti cun Pathian hi na tong kho ti lo men lai. Ka unnu nih na piang thalo rak ka ti fei ah atu cu Australia um cang. Ah si ka piang thalo tak men ko lai nain ma cu na piang thalo nak ti nak ruang cu zeitin na theih ka ti. Hiti thlarau nih an tongh i na ṭah thluahmah hi kan hmu bal lo ak ti. Ha, sangai tak ka ti. Ma cu zeitin na um thlarau nih an tongh ahcun ti kan lu in lei in hin zeitin dik a kik bantuk lum bantuk hin zik cia a vung lut ti kha si ko. Okay. Cucu na lih ka ti kho ma ti kho hlah. Asinatein thlarau tongh timi kha kha lawnglawng khan a si ti ruah sual kha poi ka timi cu si. Paul bantuk in ceunak nih rak ka kap seh ti phun khi a ruatmi kan um cu. Khuaruahhar phun khin mi nih midang Pathian nih a chawnh hna lo ning phun deuh ning ka ka chawn seh ti khi a duhmi kan um ka chim bal cang mei hi. Vai vai ah lian chawn nih tahchunhnak a chimmi si. Thantlang peng ah a thei cangmi zong nan um lai thei rih lomi pawl ca vun chim ṭhan ko ning la mu. Thantlang peng ah maka pawl bantuk in rak ka kap seh ti kha a duh i thla cam lengmang mi pa kha um ti. Lian chawn nih vai ah Rengkun LBC kan um lio a chimmi si. Mah cucu thla cam lengmang zan hin au Bawipa na salpa santlai lo hi mithiang Paul ceunak na kah bantukin na ka kah ve na hnga ti a thlacam kha dai hlan in a tho thla kha a cam a au zan i hnu a cam a au a fapa kha a celh ti lo a sau tuk cang ti a pa na cheh thwa a si vang ang ang kho ti lo ve ma hi ka pa hi na ka tuah lai ti kha khua ruat i dah mei ngan da tak mi a cawk i kan cungah kai i a pa a khuk a bil tawnnak zawn in khan a hngak ti a pa cu zingka tho i dai hlan ah ha methli cun thla cu cam i bawipa na salpa pawl ceunak na kah bantuk na ka kap ko ti a vun ti lio ṭah thluahmah lio ahcun dah mei cun phung a vun kah i Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh ti kha si ko. A vai a fapa nih cun hna na chet tuk ka si zong na ka vang tho law sei la sei nam i lak la lo ah mai va phorh. Kha bantuk phun in Pathian nih rak chawn seh ti kan duh si ahcun a chawnhmi hna an um ko mi zapi chawn hna lo cu mah ti khan a dang cu hi ka bia hin Bible ca hi ka hin tling tein ka khum ko ca hi rel hna seh law hi ka hin ka chawnh ko hna ti hi Pathian nih a kan duhpiak mi si mah hi hin Pathian nih a kan chawnhnak bik cu si nulepa hna phun dang deuh tein ka chawn seh ti hi kan duh awk si lo. Kannih cu fapatlau pa tuanbia kha te an chim tawn i fapatlau pa tuanbia kha zoh ṭhan hmanh usih. Fapatlau pa tuanbia khan hei chim ko dawk a kir ṭhannak kong kha hei diter kho lo in khin a upa kha sual an phawt ta cu cheukhat nih maw. A upa sual an phawt mi cu tin an phawt. A naupa rak tlun ti khan puai tuah piak mi kha an nah chuah i Ka pa, kei vial cu zeihmanh tu meheh pakhat zong na ka thah piak bal lo ka hoi le lawmhnak ca ka fapa cu nan ka naupa cu an duh paoh in a va tlong leng i caw thau thau na thah piak tiah a nah chuahnak bia kha a chim i mah khan a pa nih khan an hnemh cu mu si awk si lo ti kha mah kha kha an vai thaw i kha bantuk vai Minung a upa kha vancung pennak ah a lut lo tin thawngṭha chim hmangmi hna an um. Tahchunhnak maw? Bible ca kan rel tikah mah kha a pa nih a timi ah khan nang cu ka sin an um peng ko i ka ngeihmi vialte hi na tan si dih ko tiah fiang tuk in Lai holh in ti ko cu. Mirang holh zong maw Lai holh CACC holh in aa ṭial komi kha an lungfiang lo si hnga. Mah kha vancung khua kai lo eh pa inn ah um ko na ten pa inn ah tlau ti phun in khin an ti. A pa nih a tlau i vancung pennak ah a luhter duh lonak kong hi pakhat hmanh a chim lo. Ka ngeihmi vialte na tan si dih ko timi kha an vun ti zeidah an vun ti dawh ti cun pianthar zong ah hin zurit zurit i sual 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 i vung tiah Paul bantukin i thlen khi pianthar tak si. Ngakchiat tein Bible ca rel lengmang ko ṭhan ti ma ko i a ṭap bal ve lomi mu thlacam zong i a tlu bal ve lomi minung kha an piang thar tak lo fa upa bantuk nan si ti pun deng mang in ken an kalter sual caan khi um a ruang cu kha pa nan nan ruah pianthar timi zong hi kha bantuk khan Paul phun in hin a hlonh in i hlonh i mu a tek in i tek dih hi si rua lai ti khe ruah sual a fawi te. Thlacamter ah tluk khi a tlu i a thleng bakmi zong kha tampi an um. Sihmanhsehlaw tam deuh cu kan kan i thleng hlei tuk lo. Thlacamter ah tluk paoh kha thlennak si ti zong khi si lo. A si lo ti zong si lo cu. Ka chim cang nain vun nolh ṭhan ka duhmi cu chia van uk kha ra i ma hi hi thla cu chak hna i biahrek hi kum lio mu. Thla cu zam nan tlu thluahmah ya zei khom sung ah keimah hi pastor ka si ko natein i camter ve ko ning ka ti. Mah belte cu mi hmai ah cun si loin ka zung kha na kauh le ka zung kha ka camter lai ka ti. Ka chungah ka theih lo hoi hna in thlarau ṭhalo um ve sual selaw ka ṭhawl piak seh ti kha. Ah vai ah zung kha na ka auh zung kha na ka auh i thla ka camter ṭha tein ka khuk ka bil i Thla kan cam lai na tluk sual si si ahcun lau hlah ak ti ti. Tha tein khuk ka bil i lungtak tein thla ak cam. Zeitin hmanh khin ka um lo. He thlacam chei dih dih ko. Ah thin zeitin si hnga he dang hi an tlu thluahmah i ti khi vai ah capo biatak in khin maw ka va ruat i kan nu kha ani cu a cam mi a tlu cu a tlu he ka va lawm ngai ka lung chung hin mi hi tlawmpal te dal ava thleng phum hnga maw ti phun khin ka buk bawh i mah kha kha voi hnih sa sa mun dei fam ten ra than khan voi khat a nolh than i voi hnih kha si ya cheu hin tluk a cheu hin tluk lo ti kha an hei chim ya vai an tluk mi lan ai hram nan chu an chung i khuachia a um mi kha mah kha kha si ti khe an hei ti i Ah mah ti cun kei hi ka cungah vai khuachia vang tam um lo bia ma si hnga. Asilo cun a ṭhawn tuk bia dah si hnga ti khi ka hei langhter duhmi cu an camh hna i thlarau aa phuan tikah an piangthar aa thlengmi bak khan um aa thleng bak lomi kha kan tampi mah ning si mi kha mu kan nu zong cu zeital te tal khin ah thlennak um maw ka ti rak ka serset hlah ka ti Hi chim duhmi cu kha bantuk phun rumro in Pathian hin kan chawn selaw kan thleng seh kan ti duh kan ti ahcun zeitik dah kan i thlen lai ah lo cu Mengku rat lio ah khan thla kan cam hna lai ti thla khan hmai khat ṭhum kan chuak i keimah cu hmai te cun pastor cu ka ṭhu i a chuak cia bantuk khan ka um i a cam hna a mi hi keimah zawn phan lai a cam ve cun a tluk maw ka tlu ve sual hnga maw ti hna kha i thlen ṭung lo ah ti ti hna khi vai caan caan ah khin cun ka ruah dengmang caan khi a um theo ruang cu thlacam tluk papaoh le Pathian aw ka theih lai i Vai rawl ka ul lawnglawng an i sawm li ka ul lawnglawng ah Pathian hin ka tong kho lai timi phun ruahnak kan ngeih si si ahcun kha vialte kan zapi tein tuah timi hi a har tuk caah khakha Pathian nih a kan duhpiak mi zong si lo ka biathiang hi rel u mi hi ka hin za lak in ka khum cang mi hi ka hin ka aw a um cang. Ka thaw ka chuah hnawhmi si hi nak bia ṭha deuh a um lo. A hram thawk dong tiang hi kan rel kho ti lo men lai. A hram thawk an dong tiang rel i tim zong hi vai thazaang lak lai nak khi seng lo. Nan lak khawhnak zawn te kha kan rel lai kei ca Bible ca ka rel ning hi mu. Hiti thut ciam ma min saupi ka rel ah khin thazaang ka lak ka lak tuk hlei lo. Ka duhnak zawn te kha ka rel. Mizaw damternak hna kha ka rel tahchunhnak ah aw vailam cungah misual pa a ngaihthiamnak kong hna kha ka rel. A biafang ning in ka cinken dih lo zong a poi lo. A tuanbia kha ka cin kan i motor ka mongh pah in khin ka ruat ma kha. Bawipa misual pa zong ngaihthiam kei zong nak ngaihthiam ko lai timi ke ka ruat. Bawipa cu tukhal bantuk in a ka vengtu a si ka herhmi vialte kha ka pek dih timi kha a biafang ning khin ka zah lem lo. Sihmanhsehlaw a biafang ning zah kha a hau lem lo ka ti. Motor cungah Bawipa tukhal bantuk in na ka ven. Ka herhmi vialte hi nangmah nih na hngalh deuh caan na ka pek dih. Zeitik hmanh ah herhbau in ka um lo. Herhbau in ka um rua ti ka ruah caan hi na chuah ka theih lo ca tu a si ti phun kin keimah bia in khin ka ruat pah ma cu Pathian bia rel si ko tiah ka cu ka ti. Kan rel tikah thazaang tu kha kan i lak hau, kan ruah a hau. Ruah sasai lo tu in rel ding si lo. A hramthawk in a dong tiang rel dih zong cu ṭha tuk. Sihmanhsehlaw caan na ngeih lo zong a poi lo. Ṭhut ciammam in caan na ngeih lo zong a poi lo. A poi lo ka ti tikah rel khawh cu ṭha bik. Na ngeih lo caan zong ah khan na hngalh ciami Baibal cang te khan um kal pah khan ruat ko. Mah kha Baibal rel zong si, thlacam zong si ko. Thawngṭha chim zong hi tampi cu thawngṭha chimnak in thazaang kan i lak lai ti nan ruahnak si cu. Baibal carelnak in maw? Thawngṭha zong hi Baibal ca nak ṭha deuh in hohmanh nih kan chim kho lo. Vawlei cung thawngṭha chim thiam bik zong nih Baibal ca nak in a ṭha deuh in ti thawngṭha chim kho lai lo. A thar zong kan chim kho lo. Kan chim ciami hi nolh si ko. Thawngṭha timi maw? Thawngṭha a thar um lo cu. Baibal ca a thar zong um lo. Kan chim ciami nolh lengmang hi si ko. Annih crusade an vei tikah ka kal lai i maka cun ka piang thar lai ka cun thazaang ka lak lai ti kha a hmaan. Asinatein maka khan number one si lo. Kannih cu mengkura lai i maka cun ha thazaang ka lak lai. Zarhpini ka pum lai thazaang ka lak lai YouTube ah thawngṭha ka ngai lai i thazaang ka lak lai ti kha number pakhat na kan chiah a si lo. Mah zong kha biapi tuk. Asinatein mah nak biapi deuh cu Bible carel le thlacam kan senior nih kan chimh lengmang mi a si. Pathian bia ah Jesuh Khrih zultu ah kan ṭhannak taktak cu Bible carel si mi thawngṭha ka ngai lai i a si lai ti hi a si lo eh. Keimah tein Bible ca ka rel lai caang khat caang hnih te ka ruah bu tein thlacam bu tein ka rel lai i cuticun nikhat hnu nikhat in thazaang ka lak lai ti hi Khrihfami kan karhlannak ah a biapi bik a si ti hi kan senior pastor nih hin devotion kan tuah fatin hi a chim lo hi ka thei bel sai lo. Thla kan campi zungzal nazi pakhat maw a kan campi zungzal thlacamnak kip ah khan maka kha a chim. Mah cucu number one a si. Cucu kan tuah lo chung paoh thu san deuh in Pathian he ton hau ko ti phun na ruah chung paoh maw mi hmurka in ka theih lai ka ṭhang lai ti na ruah chung paoh hi a puitlingmi Khrih hnuzul kan si kho lai lo. Cucaah cun nangmah tein thlacamnak he Baibal cauk naa lak in na rel a hau. Baibal ah damnak a um. Jesuh cu damtertu a si, na ngamtertu a si, lawmhtertu a si. Jesuh Khrih nih a kan pekmi lawmhnak cu in stock zong ah um lo, online ca ding zong a um lo, amah lawnglawng nih a kan pek khawh. Cucu cu Cathiang cungah tling tein a khumh. Na rel laimi zaw damternak na hmuh lai. Kei zong ah ka damter khawh ve ti na hmuh lai. Sibawi ṭha biknak zong in amah hi damter khotu deuh a si ti kha na hngalh lai. Lungthin lei zong a damter khawh. Lungthin zawtnak a sibawi te piah len zong ah dam khawh a si lomi a tam tuk. Cucu damter khotu cu Jesuh Khrih si. A bia cu Bible ca hin um. Cucu cu ka rel lai, thla ka cam lai i taksa, thinlung, thlarau damnak Bible ca hin tling tein a um ti kha tuzing ka chim ka duhmi si. Cucaah cun kar kan hlannak ah Khrihfa kan si kar kan hlannak ah mi bia in zeidah ka theih lai? Crusade in zeidah ka theih lai? Camping in zeidah ka theih lai? Zeitindah Pathian nih thu san deuh in a ka auh ve lai i a ka kawh ve lai i ka fanu ka fapa ca zongah a sual ta ko zongah vai Paul bantuk in Jesuh Khrih nih phup tiah thlen te lai ti kha i bochan ding si lo. An ngakchiat hin cathiang relpi hna an hau. Kannih cu kan thla nan ngakchiat lio ah Bawi thla kan cam mi mah cun thla kan cam lai. crusade camping hna an kai ti le pup tiah a thlen te hna lai ti kha an i bochan. Cawk cu bochan ding so bochan ding si lo nak si lo. Kha kha bantuk i a thlenmi hna kha mi tlawm deuh an si. Ngakchia tein Sunday school ṭha tein ratpi Bible ca nu le pa nih inn ah ṭha tein relpi thlacampi a ṭhangmi fa khi Bible nih sitar a kan duh bikmi zong a si i a ṭha bikmi zong a si ko ti hi nan sinah chim ka duh. Cucaah cun nikhat ah tampi kan rel khawh lo zongah nifatin kan rel khawh lo sual hmanh ah a poi lo. Caan dang lo zong motor chung na um pa kan Bible passage na cinken mi pakhat kha a bia na cinken deuh lo zongah nangmah bia an rel na ka in thang na chuah lo zongah na lung chung in ruat thlacam si mak Bible ca rel si ko khati khan Khrihfa nun ah kar kan hlannak ah a ṭha bikmi lam a si ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Nan zapi Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.